bosku, ini enggak ngelorot ya. Stil ayam yang tidak melorot ini anunya ngelorot. Ngorok bosku, ngorok, dia nggak ngelorot loh, ngelorot ini bosku, telinnya ini nggak ngelorot ini. Ini ditambahin air, ini nggak ngelorot ya. Berapa hari? 2 hari nggak melorot loh, kayak gini kondisinya bosku. Mudah-mudahan ini bisa selamat ya. Nanti kita obatin ini. Melaku nih apa? Melaku nih normal. Oh normal, tapi jalannya cuma ngoroknya ini loh bosku. Loh. Nah, mudah-mudahan nanti kita obat.